Ibwega murithire wa Meru TV rukiriro ngiru thongi ru katharu atu ina mbere kwa tukiona kanya ga utimana aga kiri mubango wetu aturingeme atu ina mbere kwa tukirikana kuraitha mantu mwanya muno tuwe gutaragiria bora kuri na bora mugongo wethe tukithina mbere lakini mbere tuitha mbere kwa tukiritha bora kuri kiri metha yetu ya ndeto kawithira bambe tukani family nazo kimathi kandi na mbere kuigwa ngikumenyithagia bora kuri Tuambire na muthenya wa ngoro irari tuwe nene Meru ara ntubathie na mbere kwa bakibu magiri na kunenkanira damu gutetheria amuno kiri mirimo iraithia na mbere kuiweke na damu mutatu rathie na mbere kwa gitongorero ni governor wa county ino ya Meru Reverend Mutuma Mtwethinkia na arakere kagitani aku athie na mbere kuigwa akionaniria mathungu make magutongoreria Meru na gutigira ati Meru ikuiweke na mbere bora gukubatara mwandiki wetu wa Ndeto MC Mwitonga nuora tuwangirite riboti kuri ntuko ya narua nirio gavana wa Meru ombite kwithirwa atongeretie antu ikundi mianya kiri kuritwa ndamu aria gavana augite ni bwega muntu akaritagwa ndamu nuntu arikia kuritwa ntharike ni guonokia muoyo jwa muntu ungi na ibwega kuritagwa ndamu o rimwe o nyuma ya meri 3 kethirwa avieku ni gwitikiria baraben na barabamba kuita penti 3 baite kana ni yana muntu amaguta demwe onite kandele nde kuongeza seria tewetekeria. Asante. Basi tuwe tunatoa kila baada ya miezi mitatu. Madaktari wanatuambia the body system has its way of replenishing the blood after every 3 months. Na usiogope provided you are healthy and you go through the process, you can donate blood and you'll be safe, and also the recipients will be safe. Ninashukuru sana our CHPs na wapenda. Mnanipenda pia? Nitawachunga. Mtanichunga pia? Hapo tuko meamumero ogene tatani o tatani. Because I recognize the good work that you people do. Even before our healthcare workers come to the mashinani, you are the first officer. You are the first healthcare giver at the most interior grassroots. By the way, we acknowledge that and we are going to do all what it takes to ensure that you are happy even as you continue serving the people of Meru. Asante na Mungu azidi kukubariki. Demi? Ni sawa? Baraben na barabamba kuita penti 3 baite. Kana ni yana muntu amaguta? No you. Demwe? Onite kandele nde kuongeza. Seria tewetekeria. Asante. Basi tuwe tunatoa kila baada ya miezi mitatu. Madaktari wanatuambia the body system has its way of replenishing the blood after every 3 months. Na usiogope provided you are healthy and you go through the process, you can donate blood and you'll be safe, and also the recipients will be safe. Ninashukuru sana our CHPs na wapenda. Mnanipenda pia? Nitawachunga. Mtanichunga pia? Hapo tuko meamumero ogene tatani o tatani. Because I recognize the good work that you people do. Even before our healthcare workers come to the mashinani, you are the first officer. You are the first healthcare giver at the most interior grassroots. By the way, we acknowledge that and we are going to do all what it takes to ensure that you are happy even as you continue
na jau nijo ndaikia kwithirwa nkigua na nkiona mbita MC Mwitonga ngikuripotera ndendene ya Mutindo Kangangi oaja kwa gavana Meru TV. Otieno na njira enkinyaniriku tukithi na mbere na thero cietu gatuthinara ntere cia ntoriri nara mariga methiritwo makina mbere kwigua makiumagira muntu murume wa miaka 88 ethiritwo akina mbere kwigua akigua bata kana akienda gucunaga uki kamukwa mwana anare ethiritwo akina mbere kwigua akigeria na mbinu cionthe kwenere mukwa mwana uyu kumuthungire nyomba kengo athi na mbere kwigua akimumunyira mukwa mwana uyu nyomba wake na araindi mwakuru wa mwana uyu no athie na mbere kwigua gitumagira magume na athi na mbere kwigua gitiga ithe gitandani atakwibotera kithuganagia indi kabaite kwigwika kaguo kamwe kengo uthakabuthi na mbere kwigua bukimathagirwa na ara mwakuru uyu athie na mbere kwigua kiumwaruka na koi na mbere kwigua gitanaga ntubura bwathie na mbere kwa bukionekana kuthuria kuru muno na kuri na mbere kwigua bagitu ya matamathuku nontu bagitweri na kunenkera muntu murume uyu ndinje nontu bwa mugiro uyu na muno nkuruki nontu bothuntu uriku bubu na umaraya bwa mukuru uyu mwandiki wetu wa Ntheto murimi wa mbogo no guturikithiria riboti ino ya bata ya Kabake. Turania mutuguterere ntere cia nturire ndeni ya gicigo bunge kia Mara niho iraukiria Karibanteri ino na kiriga nyuma ya mukuru wa miaka 88 gucugia gukunda Kabake kamwekuru wa muthaka wake utugubwa gukira imundi rai mwendo ara inyogu yo tuku atonya ruthate ukiujanga we bui kwarua riu kegujanga buku kwarua ndegwira aratonyire amwira buri akwenda nontu mwana na watai mumamwe ara muka amwira ta amwira nontu riu mwana te mumamwe gitandani gatusensia rumu no todi rumu iriko rumu ino engi riu niro mukala muririe ndi na tutena kumamina tukamamira mbikambu menso kanyamu ga kumamina tira lauma gakena mukabira na nja togo kinyantere ino turethera mukuru uyu ari mwingire nyombe no agicubagiria ndirichani na kuruba mwiriga wake bakinyire na gutuma nchema araba kumenya turiandiki banthe tobaregire turuta kamera cietu inde turegwa kiriga gikigiri aturi amwe na bamwe bamuci uyu baraba kuria tayari kwaraniria na andiki banthe tu imbagere ndaga imbagete bati kwaririe uburu nabati guswage kulubandu kiae ona gabengi gwatirwa njo kwa mtungi endete kwa mathaka tokala diete gwigagula kimuko wa murakwae adiete kukunda mbagi kulwa njuri nseke kuruba mwiriga baraitia mburi mugwanja kengo bamurugurira kuma nyombe no erarenerwa imwekuru uyu na kumwira kathukira tunja aje begwike muringitini umwe gacari cyane karakarari gagucwegwa inde mukuru uyu atamenyega kwenerwa imwekuru uyu kengo ingirwa nyombe no mburi bati kurenjwa menya murakani wadi tangaliu nundu mukuru nyombe aho nyombe nikanda mukuru na wangu kwedi tangula na wakali wagintu wele kwa na uburi umukiria tu akiwaro tigo kubale amboli gionto giki kionekanite kumenerwa muno na Karibantere ino araba ugite akuru ibabati kunenkera kabana bago gitiyo ne batigane na kabeto mani nontole bete kiri bagukula kana joe mtu andukiae le mtu ena miaka 88 ona kumakia kaya wanja koya kana we akondigaria mureo we akumakia we ngate mukolo wako shukuma ene ngari yandizo le ana kumakia ninyo no ntara gwanto ara ende baugite mukuru uyu na batiri kuthukirwe tagari ari nene rira rikamuthomithia kithomo hamwe na kuthomithia kurubara bange baruthaga ontu tabubu kana baraba kuthugania wanabo kurutha ontu tabubu toi mureo arura tembega ne abwirie cirirwe na yukirwe tu ari akiwani kuraidia njuri njeke no ntoli wona gwatwe kona no mbange kuma njuri njeke ona ni meno mbirwe ndi mureo waru mele uwa ataruta wega egwanda kangana na makanya muno mukuru wa baba aluthite gitendo kiu kia alutha gia gutonya nyombani ya rwijwae na alutha mauntu maria matimega
na nĩ ũndũ ũthũku mũno ona gũthũkia kanitha rĩu arũthĩte nĩ abateri gũceta example kĩba bangi nũntũ no kwĩ bangi bathithagia bu na beithĩte Kiripotera Meru TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Marambĩ ta mũrĩmi wa mbogo. Bwega mũrĩmi wa mbogo nũntũ bariboti ĩno na ntikumenya ũkũrũ na tabũkora lakini mbego bakiuga kinya mbaka ĩgakũra ria no ĩkakunda kwoguo ũtikarĩgare kwĩgua nthero ta ĩno nũntũ kinya watuĩka mbaka nĩkũrĩte ata ĩtiriga wĩmũrũke weria na kagita konthe itura kunywiria tugeka na riboti ino tuthinara nterechethera kana mwandiki wetu wa ndeto andagara wego nethiretwo akinambere kwa kithiuruka macukuru mwanya mwanya kuraithĩria bora cukuru ciethiretwo ikinambere kwikibangabanganagia kiri mũtaratara wa imbe wa kithomo wa CBA na arende athiretwo akinambere kwa kĩaranagĩria na atongoria ba macukuru na bakinambere kwa bakimũtaragĩria mibango yago kiri mũtaratara uyu. Ira mutaratara wa imbe wa githomo kumenyekana ta CBA kweregerwo gutogwo kuma primary kuthi secondary mwankani toko gwata imbombete kuriongeria imwe cia cukuru cia secondary agagĩcigo munge kĩa Tharaka kũraithĩria bora bakwĩthagathaga kwamũkĩra arutwo ba CBA ũyũ arĩ mwarimũ mũnene wa cukuru ya Rianĩrene na arutwo baingĩ mũno aganterecia Tharaka Bwana Kĩrago. Obviously nontu wegwa cukuru ni approvetwe ghost STEM no mwanka iwe ina equipped laboratory na chukuru yena population yenene teno yeriani ni kwenda laboratories not one not two ni kwenda laboratory mbingi. That is why ukuona itwakite laboratory every subject yegwe yena laboratory but kuringana na population still itukwenda at least every subject yegwe na laboratory chiri kana ithatu. Agakĩra gwakiuga bwamo na kwĩtheria bakwĩbangania yento kĩrĩa gĩkũbombera mũno igwakara borotari ithatũ cia mathomo ma sayansi marĩa makumenyekana ta STEM ana bara be grade 9 bayĩte 2026 na ana aba bakegwa bena 3 pathways kwĩna STEM, humanities na sports na tiota chukuru Iriani secondary twĩbangĩte nontu twaruthĩrwo assessment na chukuru ni qualify for the 3 pathways, ni qualify for STEM, ni qualify for humanities na sports nontu kinyaba population ya chukuru na requirements cha ministry. O ministry ni endelete kurutha workshops nikenda arimu batuĩka equipped kwetera grade 10. Magunda rariongera cukuru ya secondary ya Mukothi Mande mwarimu munene cukuru ni no akiuga boibe bangite bakogana nguru kia akiuga bota cukuru na ritoga kibeterete. We have gone through trainings kana tuthomithia ngitwe thirikari ni chumetie ma utoneria batu agiri kurutha ndene macukuru itwe kinyabura tukomba wetari toba grade 10 atu tayari alimo be trained na bamwe kinyaiba train agarimo achi komune bidatu na ibinge muno ibu grade 10 kinyaba kaya nguru bidatu tukiwa tayari no tuwabo tuna lab well equipped yena materials yena apparatus na kinyai ingire ogo tuna lab shiri na other ones dormitories are enough. Tuna ndom kinyaya ngoroba ya ritwa boys, tuna kinyaya girls na good compound. Tudi tenamba na wakan bingen kuruki. Tuilali barabara njanara tukubaromba support CBC na baraba bakaruda kigero kya grade 9 bali very much welcomed Mukothima High School. Kuma gĩcigo munge kĩa Tharaka ngĩribotera Meru TV rĩtwa Kambĩta Ndagara Waigũna. Bwega nuntu bwa riboti ĩno tuthinara ntere cia tigania East na arakaribathia na mbere kwa bakibu magiria na kuruta maoni maigenie na kĩgĩna gĩa CDF arabaingi bethiretwo bakiuga kĩgĩna gĩkĩ kĩethiretwo gĩtethetie bantu anene na gĩtikubatara kũina mbere kwĩgua gĩgĩteyanagĩrwa. Adams Muturwa Thirinja no tubangirite riboti ĩno. Gĩcigo mbunge gĩtiganisti kontugeli baite na mbere kumba kwĩthakĩrĩte maoni yo gũrũra kĩgĩna gĩa CDF kumba kwĩthira kĩrĩtĩrĩtũ rungu rwa bunge na kwĩthira kĩigwa Kirima County arakariba bethirĩte bageterire na kwa kĩgĩna gĩkĩ gwĩthira kĩrĩtĩrĩtũ kĩra bunge bakethira bakĩthangia bunene no twĩkĩthirĩte kĩbateithia bunene ũkũlũkĩra bunge wa CDF yevelwe kĩrĩ mbunge
kakeyumenire antu banthe bakaumia muno nontu number 1 mbeca ira ciaire ita ria Mwai Kibaki irio ciafomerwa kenda ciumba kwaya wa mtu wanthe kabisa mtura utewi ciumba tika ciite kiritonga ciite kiri antu babanthe na no gwe tugwithakia mbeca ira ciita kiri ana bara bantu bara batewi ciumba na turiwa mbeca iri men KCDF nondo cieta county and quarter imutindro iri batu tukinya mutindro ithaiana mbeca ni nyingi kaba ciethira ciri ara tukinya kila mwananchi afaindike na itokuwa igwa ya mbeca ukairi men ke constituency tukaitha tusaindika na itonete fainda yacio nyotha ibana bonete baite mbeca iu turingaringira imwathani rontu bantu bomatheu ndirira thirikari mbeca ikapingwo na kinya ira cia affirmative action fund ira cia wa women rep nithathakia ikundi kinya tuitokua ni choke na ikaithira kwi mtu ukorwa nacio na twiromba thirikari yetu ithikirire romba ritu wananchi. Unaweza toka stage pale unaingia hapo unasema nataka kitu fulani, ukiapply basi unakuja hapo unasema niangalie kama imefika, lakini ikipelekwa Meru utafika kuuliza kama imefika. Ukienda kwa vijiji round hapa, ukienda ofisi ya chief inajengwa na CDF. Kambi ya security pale kama ile nitagilia pale imejengwa na CDF. Ukienda ile kwa Mpele imejengwa na CDF. Ukienda kambi ya RDU pale imejengwa na CDF. Ukienda ile Luangila pale tumejengwa na CDF. Si ni sawa sawa? Na sasa hata hospitali yako hapa na OCS. Tulienda road wakisema siko na matata kidogo, mheshimiwa nataka kurekebishwa. Lakini kama hakuna CDF tutarekebisha na nini? Bagita na mbere kwaria karibu ibethirite betariria mirandi kathumbe rombete kwithire kibutho kurukire kigina ga CDF bagwe batara bonete mirandi yo na mbere ere mbete kwithire kibutho ni county ende mirandi mingire kumba kwithire kioneka mature ni mbere inire mbete kwithire kibutho kulukira kigina ga CDF ba tu CDF ni tutatache muno ne romba rako ne ati inkoromba piu na jua ugeto ntubuku ya kwenya bukaria tabumbo to bukania na mantu ya CDF no to batu tegemeo yetu batu etharare CDF maita ya maingi kurunya shari baba ingi to atu nabo barende buru batomba kinya kuthomethiana rira bunge betu batu takazera CDF to kwa ile form itomba kuthomethiana betu na wakona utethio na CDF ni thometheti ana baba ingi thirikari ya nene ya tujuna yani wathani bwanturene igia nare uru undu yaikia nare uru uni na wote tiomba ginya nariko ira aigirwo gathatikana kuinara ari agua ino akailie muno kana nade lakini bado turea munene twaithira ari agua batu na gathatikara tukauma twagumbata twagumbata ungeuma narake ya gumbata lakini tukaka ya wigo kuraya lo kutoka kinyela tenda kinyethia mwana kikuromba mbeca lakini mbeca uchitetheti ari batia achitetheti atonocia na antu na tukiara kioma na twikira Murungu aciari bara batwithera na mechi mheshimiwa ba kenda goyurirwa form bara batiche goyuria bara batwithera mechi ba tuka giorugire twibayuraria form baba ingi sana kwa hivyo mbeca uke ya kuritwa auto umia sana na ukaitha kwa antu baitha bakiumia sana ibatu tiania ndabwithagia research nkiailagirira na bacoka ndona tiania na mbera nyingi ya ritona iraithoma Andre school na mbeca yukaitha kwa mwana itethete kabisa no Andre school kwa hivyo mbeca ige ya gomba kwitha ige velo tumia sana kwa ile ya KCDF mbeca twethe atwei ithere 180 kana 190 milioni lakini ukaya kwa ile kwira CDF ithere itete kinyo eta matabithio kaithira project ya CDF tipo ukaya kwa ile nyamba sare ana bonde bakewa thirikari ya batoto beza chionde lakini ukaya kwa ile kaithira account baya ni tembasare ibaga ibarei eba ithera bai pesa in terms of million bechira tia na account ni tumairo bo thoku lakini pesa CDF kigina kiuke tumairo bo ya brako bat hivyo ntukua CDF pesa ibaki ya CDF na inya kadri ile tia account nye ciondi ibati kwa kimbi CDF ke constituency chetu itebaturia na account ine miario ya karibani ithirite kwa tombaruni mubunge wesho mbunge ikichiganisti mpurwa bori urakinya uite kigina ki kirakuwe na mwananchi ni rwagomba kwithabete theka kihuta tena kirekere thirikari cha county kiawita constituency nyingiri tumaira CDF boya twajiriritie na yetwe tiania ana bara bakuthoma cukuru na ara uritoka ithaiba na kioro ikea
ukaithira bagwakirwa class wetayara ukaithira twina administration block sukuru cietu na aciari batumba kubithia building imwe iu ira oigwa ciina milioni 6 witia ere njui lakini no twina CDF urita ukaithira na betu tubaikia sukuru bakathoma boya tubalabala tura turi mo CDF tumoka ithi turi mitu kabongoma na betu bakawa mbasari na kiaria mantu nchokere mheshimiwa nkatho are wa no tumbasari ende school rira are MP no amiretere ku are umireta ameana miaka 5 aikwebelia twekira muntu eto wakabyabya itine muntu eto wakabyabya ire wana bandi school by sponsor ndi thirikari batibati kwa ambasari na ita ni wende school miaka 5 utimwa no school ona ambasari pesa kwa masinani ndo tunapana pesa hizi hata central government no kama yaka beria no kama yako bai no kama yaka buro no kama Regina no kama yaka rai ibo ntoka kwa CDF masinani wala no masinani kenete viana bankia kiripoti ya Meru TV kumatia nembe chanda mzumuturia wa Birinja. Ibwega nuntu bwa riboti ino murithire wa Meru TV. Riboti ino yetu kunyithagia muthia mato kubangirite rukirwe muthikire metha yetu ya ndeto ethina mbere kureitha Meru TV nguchokera kagitate kuraya kengo tukaina mbere kwa tukirithagiria maramekire twarito ndeni ya mangatheti guku ni kwa Meru TV.